Halo, assalamualaikum. Kembali lagi bersama saya si tukang makan. Di video kali ini saya mau makan udang. Udang di sanguan di petean, mantap. Sebelum makan tidak lupa berdoa dulu guys. Bismillah. Mari makan semuanya. Mantap. Nasinya hangat, udangnya masih panas guys. Pete seperti biasa. Gurih-gurih gimana gitu. Edun.
Oke guys, berhubung perut saya udah nggak nampung, jadi sampai di sini aja lah, kenyang daripada mau bazir, pamali juga. Sampai jumpa.